Tadi kau cabut, putus talinya. Kayak saya tarik kok iyo, kok iyo, putus-putus talinya kok iyo. Saya cari-cari kok iyo, kok iyo, kok iyo, yang baik hati budinya. Ocha, Mami, Mami Ocha. Bagaimana tidak ini, Mami Ocha? Lidi patah di dalam dola. Mami Ocha, bagaimana tidak lidi? Bagaimana tidak lidi? Lidi patah nelina di dalam dola. Bagaimana tidaklah sedih? Sudah cinta diambil orang. Bagaimana tidaklah sedih? Baba Stambulangkuan. Habis ya, Pak. Tadi siang ya, Pak. Siang amat. Papi Adi, tarik ya. Bagaimana Papi Adi? Papi Adi tidaklah sedih. Kenapa sedih sekali kau capung? Sedih sekali diambil orang. Kalau tidak memang ajang karena kunci. Ya tidak bisa saya buka lemari. Ya kalau tidak memang kenglim karena kunci. Kalau tidak karena kunci, ya tidak bisa saya buka lemari. Kalau tidak memang karena janji. Ya tidak bisa lima janji di sini. Ya kalau tidak karena janji. Suruh ngelayap gua sama kayak sama si Dedi. Kalau tidak memang kode cenok saya karena janji. Tidak bisa kok saya memang nyanyi di sini. Alap-alap kojejen kelapa puan. Alap-alap kelapa buah. Ya sudah buat ko Chandra kelapa gading. Ya saya harap kepada Tuhan. Ya sudah Tuhan, siapa lagi? Ya saya harap memang kepada Tuhan. Ko Iyong yang punya langkuan, saya harap memang Ko Iyong kepada Tuhan. Belajar nyanyi nih kita nih di dukun sini nih di Bododok. Kalau sudah Tuhan Cicilina, siapa lagi?